Children with empty stomachs are likely to think of food more than books. Children from educated families may be fortunate as their parents may be able to perceive their needs. But how about those whose parents have not had education? We at Maitri understand that lack of education makes people unemployable and a burden on the society. I come across girls and boys who are not from that good background financially, and like they have to go to government schools, municipality schools. They're not taught in that deeper way as we were taught in our school, like ISC and ICSE. Thanks to Maitri that I've been associated with this, I can give my contribution, and I just want Maitri to expand a little. I want these rooms to become larger. We volunteers can come all 7 days to teach them and can give our best so that their future is secure, and so is ours, and so is Maitri's. When a destitute mother starts earning an income, her dreams of success invariably center around her children. A woman's second priority is the household. She wants to buy utensils, build a stronger roof. A man has an entirely different set of priorities. When a destitute father earns extra income, he focuses more attention on himself. Thus, money entering a household through a woman brings more benefits to the family as a whole. Maitri strives to empower underprivileged women from the slums who have missed out on education by giving opportunities for skill building, empowering them and help them live with dignity. पहले इस स्कूल में स्ट्रेंथ थी 4, 5, 10 बच्चे, अब कंटिन्यूस 30 प्लस बच्चे होते जा रहे हैं। स्लम के बच्चे हैं, लेकिन उनमें कुछ बहुत टैलेंटेड बच्चे भी आते हैं। मेरे पास जो बच्चा आता है एडमिशन के लिए, उनसे पूछते हम, मशीन चलानी आती है? नहीं। सुई का पता? नहीं। धागा डालना आता? नहीं। मैडम बस आप ऐसे करो कि इसे सूट आ जाए 1 महीने में। कैसे हो सकता है? कभी हंसा देती हूँ तो कभी डांट देती हूँ। हमारी मैडम बहुत अच्छी है, प्यार से सिखाती है, जो चीज़ नहीं आए उसको दोबारा समझाती है। अगर मेरे को कहीं जॉब का ऑफ़र मिलता है तो मैं अपने जॉब भी करना चाहूँगी, या फिर मैं खुद अपने छोटी मोटी दुकान खोल के अपना टेलर का काम शुरू कर सकूँ, ताकि या अपना घर का तो मैं करूँगी। मैंने पेटीकोट सीखा है, फ्रॉक सीखी है, झबले भी सीखे हैं। अब मैं सूट पहला सूट बनाया। Working 12 hours a day does not always make life dignified. There are some for whom living with dignity is still a distant dream, despite long, arduous, hard labor. रोड में खड़े हो जाते हैं, पुलिस वाले डंडा मार के भगा देते हैं, यहाँ नहीं खड़ा होना, यहाँ से हटो। Their hard work does not always provide them and their families a life of dignity, health and security. हम ये काम करते हैं तो बच्चे भी नहीं पढ़ पा रहे हैं। पढ़ने लिखने के लिए किताबें चाहिए। मेहनत तो पूरी कर रहे हैं, मगर क्या करें, जो आगे नहीं बढ़ते हैं। काट रहे हैं जब तक जिंदगी है। मेरा काम यहाँ आउटरीच वर्कर का है। फील्ड में आके जो भी यहाँ रिक्शा पुलर हैं, उनकी जो समस्याएं हैं उनको हल करना। बीमार हो गए तो हमको टांग के ले गए, अस्पताल में इलाज करवा दिया। कभी रिक्शा चला तो किसी की चोट लग गई या कुछ हो गया तो उसको ले जाके हॉस्पिटल उसका ट्रीटमेंट कराना। Globally, 1 out of 3 women will be beaten, coerced into sex or otherwise abused in a lifetime. Sadly, some of these women are wives of the men in uniform, the military and the police. There are many and unique demands on military families made by the ongoing conflicts and military life
can be stressful. With respect to empowering families, Maitri is of the opinion that deployments should not be overemphasized as a risk factor, since domestic abuse occurs in families that haven't experienced deployments, and many military families have had multiple deployments without domestic abuse. Mother, a feeling, a relation, an emotion cannot be put in words. A woman, after becoming a mother, devotes her entire life in taking care of her children. Seeing them grow up makes her forget herself. Selflessly, she loves and cares for them. More than 15,000 old widow mothers, after the death of their husbands, clad in white kos sari, shorn of their hair, are left to live and die on the streets of Vrindavan. कई हैं जो कि अपने घर से निकाली गई हैं, उनको उनके बच्चों ने निकाल दिया है या उनके पति ने निकाल दिया है। कुछ कारणवश ये औरतें अपना घर खो चुकी हैं, तो वो इस आश्रम में रहती हैं। It's sad but true that most of them have children but do not want their mothers to stay with them. सुबह ये लोग 6 बजे निकल जाती हैं भजन आश्रम के लिए। इनकी कोशिश रहती है कि 4 घंटे सुबह और 4 घंटे शाम को अगर भजन कर पाती हैं ये, तो 3 रुपये सुबह 3 रुपये शाम को इनको मिलते हैं। हमने अभी एक तो शुरू करा है इनके साथ माला बनाना बीड्स के साथ में, पेपर बीड्स के साथ, एक वो कपड़े के बीड्स के साथ हम शुरू कर रहे हैं। आपको अपनी इज्जत मिलेगी, आपके परिवार वाले भी शायद आपको कल को पूछ लेंगे क्योंकि आपके पास पैसा होगा। Maitri has friends across the globe. They are the backbone of Maitri. Intern and volunteers make a difference and touch many lives, whether teaching the children from slums or sensitizing the young to violence against women and substance abuse. They are creative. They bring a different culture and youthful energy to Maitri programs. You too can join us as a volunteer or as an intern. You can also donate and make a difference. You can bring a smile to a lonely, sad widow mother, a future to a child. Your support assures us that we are not alone, no matter how tough the road ahead is.